Ya, anhte na Excel hta e, anhte na jahpan ni hpe anhte ni gaw အများဆုံးရောင်းအား hte e အနည်းဆုံးရောင်းအား shing n rai ပျမ်းမျှရောင်းအား hpe anhte ni chye mayu jang, gara hku function hpe e lang ai nga hpe e ya sang la mu na hku re. Ya ndai kaw e, ngai row naw jat na re majaw, keyboard kaw na Control hte Shift hte e, plus hte e dip dat na. Dan jang, row jat wa sai, kalang bai Control hte Shift hte e, plus hte dip na, dan jang jat wa sai, kalang bai Control Shift plus dip hkret dip jang jat wa ai. Shayawm yu jang, Control hte minus hte dip, dan jang shayawm wa hku re. Ya ndai gaw, maximal function, ndai gaw ရောင်းအားအများဆုံး hpe anhte ni chye mayu jang, ndai function lang ai. Ya ndai gaw minimal function, ndai gaw ရောင်းအားအနည်းဆုံး hpe chye mayu jang, ndai function lang ai. Ya ndai gaw average function, ndai gaw ပျမ်းမျှ manu hpe chye mayu sai nga jang, ndai lang ai hku re. Kan row gaw select la na me Control Shift plus. Okay. Okay, ndai အရောင်းကိုယ်စားလှယ် ndai ni kaw na me e, ya ndai June shata na ရောင်းအားအများဆုံး hpe e chye mayu sai nga jang, anhte ni ndai maximal function lang ra ai. Function ka na rai sai nga jang, anhte ni gaw ညီမျှခြင်း shawng ka na, ka sai nga jang, shi gaw MAX, maximal re ai majaw, MAX ngu shawng ka u. Ka ngu sai nga jang, anhte ni ndai gwyn hpun ka u ngu sai nga jang, ndai June shata ting na ရောင်းအား hpe jep na re ai majaw, ndai June column hpe nhku select jaw dat u. Dai hku select jaw sai nga jang, ndai gaw 88 nhku byin wa sai. Byin wa sai nga jang, gwyn pek dat u. Pek na me e Control Enter dip dat u. Dan jang de yu, ndai ကိုယ်စားလှယ် ni kaw na me e dut ai, ndai June shata hta dut ai, ရောင်းအား law de ai wa gaw, ndai npu na ndai wa rai nga, 5556600, ndai wa rai sai. Ya anhte ni ndai June shata na hpe anhte ni gaw ndai maximal function hte anhte ni galaw kau dat sai re ai majaw, ndai July na ရောင်းအားအများဆုံး, August na ရောင်းအားအများဆုံး, September, October, November, ndai November du hkra na ရောင်းအားအများဆုံး ni hpe anhte ni ndai hku ညီမျှခြင်း sa ka na me e, nsa ka chyai taw ra sai, anhte ni gaw ndai auto fill ladat hte anhte ni tinang chye mayu ai ndai November kaw du hkra anhte ni gaw auto fill ladat hte anhte ni galaw dat yang mai hku re. Ya ndai kaw yu ga, July kaw yu ga nga, ရောင်းအားအများဆုံး gaw ndai 456789 ndai wa rai nga ai, ya hku re. Ndai August hta e ရောင်းအားအများဆုံး gaw, ya mu daw maren 8765 gara kaw rai nga yang, ndai wa rai nga, 876. Dai September hta e ရောင်းအားအများဆုံး gaw, dai ndai wa rai nga ai. Dai October hta na ရောင်းအားအများဆုံး gaw, ndai kanan re ai majaw, ndai wa rai nga ai. Ndai November hta ရောင်းအားအများဆုံး gaw, ndai wa rai nga ai. Dai yaw shi jep hkrai jep maw ai ya hku. Okay ya. Ndai ရောင်းအားအနည်းဆုံး hpe bai chye mayu sai nga jang, ndai minimum function hpe lang ra. Dai majaw ndai kaw e, ညီမျှခြင်း sa ka na, ka ngu sai nga jang, shi na အတိုကောက် gaw na MIN. Dai hku ka ngu sai nga jang, gwyn hpun galaw dat na, ndai gaw minimal function hpe lang taw ai ka rai sai. Dai ngu sai nga jang, anhte ni ndai ya mu daw ndai ကိုယ်စားလှယ် ni dut ai kaw na me anhte ni gaw ndai ရောင်းအားအနည်းဆုံး hpe jep dat sai. Jep dat ai hpe ndai hku select jaw na jep dat ai hte nang gaw 88 ka maw ai ya. Ka maw sai nga jang, anhte ni gaw gwyn pek bai sa ka na, ka ngu sai nga jang, Control Enter. ရောင်းအားအနည်းဆုံး wa gaw, ndai ကိုယ်စားလှယ် 001 dut ai wa ရောင်းအားနည်း taw nga ai dai. Okay, ndai November du hkra na ရောင်းအားအနည်းဆုံး hpe jep yu sai re ai majaw, ndai hku ing di November kaw du sai nga jang, pai tat dat dai. Ndai July hta e ရောင်းအားအနည်းဆုံး wa gaw, dai 19190 gara re i nga yang, ndai wa rai nga ai. Dai yaw, August hta ရောင်းအားအနည်းဆုံး gaw 78 nga jang gaw, ndai wa rai nga ai dai. ရောင်းအားအနည်းဆုံး. Ya ndai, ndai wa gaw September na ရောင်းအားအနည်းဆုံး, ရောင်းအားအနည်းဆုံး 54 hte sa ai majaw, ndai wa rai nga ai. Ndai gaw October na ရောင်းအားအနည်းဆုံး, 34 hte sa ai nga jang gaw, ndai wa rai nga ai. Ndai gaw November na ရောင်းအား အနည်းဆုံး 1 နှစ် nga jang gaw, ndai rai nga ai. Okay. Ya anhte ni gaw, nding di fashion saka na kang wa sai na ndai October hte ndi kang na ndai de du hkra sa galaw lagawn dai nga jang, anhte ni gaw, ndi select shawng jaw, anhte November du hkra select shawng jaw ngut sai nga jang, anhte ni function ka na re ai majaw, ညီမျှခြင်း saka dat sai. Okay, ndai la gaw ပျမ်းမျှရောင်းအား hpe anhte ni gaw tawt na re ai majaw, ညီမျှခြင်း ka sai, ka ngut sai nga jang, ndai la gaw AVERAGE, dai hku galu hkra kau, ka ngut sai nga jang, ကွင်းဖွင့် ka na, ka ngut sai nga jang, anhte ni gaw, ndai June starting na ပျမ်းမျှရောင်းအား hpe chye mayu re ai majaw, ndi select jaw dat. Jaw ngut sai nga jang, ndai gaw ကွင်းပိတ် wa ka, ka ngut na me control enter. Dai yaw kalang da shi hkrai shi ndai hku wa shem wa. Okay, ndai gaw, shi gaw ပျမ်းမျှရောင်းအား hpe shi tawt ya rai nga ai. Ndai hte, ndai June kaw na me November du hkra, shi column hte shi ပျမ်းမျှရောင်းအား hpe shi nang kaw e mahtai shapraw ya ai hku re. Hpang na video hta bai hkrum ga, chyeju kaba sai, ngai wa Marai Myu Sang re.